nej muaj ib txhia tau sau ntawv thiab comments rau hauv peb tshooj YouTube uas qhia txog cov ntawv Hmoob ntawm no. Nej tau comments hais tias why, yog vim li cas peb pom xeeb qhia ntawv Hmoob, cas peb pheej hais lus Amelikas, hais lus Thaib, hais lus Nplog, sib xyaw pes ntxaws nyob rau hauv peb cov video ntawm no. Peb pom xeeb xav qhia ntawv Hmoob, yuav tsum hais lus Hmoob xwb no na. Kuv qhia tseeb rau nej hais tias peb Hmoob nyob thoob lub teb chaws, nyob thoob lub qab ntuj ntawm no lawm, Amelikas, Fab Kis, Nyab Laj, Thaib, Suav, Nplog, ntau ntau lub teb chaws peb Hmoob nyob tas lawm, txawm hais tias tsis nyob thoob los yeej nyob yuav luag txhua li cov teb chaws kuv hais ntawm no. Peb nyob rau lub teb chaws twg peb yeej hais tau hom lus ntawd tshaj plaws li peb cov lus Hmoob na. Peb cov nyob teb chaws Amelikas no, peb hais ob peb lo lus Hmoob xwb peb twb rov qab lem mus hais tau lus Amelikas lawm. Nej cov nyob Nplog teb, Thaib teb, Nyab Laj teb los kuv ntseeg hais tias yeej ib yam li thiab, mus rau Fab Kis teb, Korea tej ntawd. Nej nyob lub teb chaws twg nej yeej keej hom lus ntawd tshaj plaws, es nej mam li los mus keej nej cov lus Hmoob tom qab. Tiam sis puas muaj ib co ntaub ntawv uas yuav los mus txiav tau kev, yuav los mus coj tau rau Hmoob hais tias peb pom xeeb hais tau luag lwm haiv neeg li lus, es puas muaj ib co ntawv yuav los mus sau tau cov lus uas peb hais ntawd na? Cov lus uas peb hais npliag nplaws ib yam li peb nyob teb chaws Amelikas no, peb hais lus Amelikas keej heev lawm, es puas muaj ib co ntawv yuav los mus pab peb kom peb sau tau cov lus Amelikas uas peb hais ntawd thiab? Yog li no mas kuv thiaj li zoo siab muab cov ntawv Hmoob ntawm no coj los qhia rau nej sawv daws cov nyob tom vaj tom tsev thiab cov uas nyob hauv YouTube no hais tias cov ntawv Hmoob ntawm no, txawm yog koj yuav nyob lub teb chaws twg los koj yuav keej lo lus twg, hom teb chaws ntawd lo lus los yeej xam maj los sau tau huv tib si li. Cia kuv muab ib qho example saum no coj los qhia rau peb hais tias peb cov ntawv Hmoob no yuav coj koj mus sau tau ntau yam lus. Ntawm no hais tias small, sport, school, sky, smooth, slow down, strawberry, spray, student, thiab snake. Mas peb nyob teb chaws Amelikas no peb twb hais tau cov lus Amelikas no, cov ntawv Hmoob ntawm no thiaj li yuav los pab peb hais identify kom peb paub tias peb yeej muaj ib co lus Hmoob coj los mus sau kiag cov lus peb hais ntawd ntag. Small, sport, school, sky, smooth, slow down, strawberry. Spray, student, snake. Zoo siab ntau, kuv tsuas muab me me li no coj los qhia rau peb xwb. Vam thiab cia siab tias nej yuav nrog kuv kawm cov ntawv Hmoob no kom mus txog thaum kawg. Kuv zoo siab ntsib nej li no xwb, lwm zaus kuv mam rov qab los ntsib nej dua, nyob zoo ib tsoom Hmoob sawv daws.